In yellow. Oh my God, very summer to. Very summer. Double lining siya ha. Details, mga mommy. Short sleeves with garter. Garter waist, layered dress. Ganda rin. Medium to large din to. Okay. Medium to large. 28, 30, 32. Code summer. Code summer. 150 pesos. Ganda like yellow, no? Ganda ng yellow, nakakaputi, nakaka-fresh, nakakabata. Ma'am Victoria, visible po. Summer, Ma'am Nikki, yours na. Next, another yellow. Ay, prinsesa ka muna. This one, may lining to mga madam. Short sleeves lang. Garter ang waist, pero sa likod, double lining naman mga mami. Medium semi-large, 28 to 30, code fresh. 28 to 30, fresh, 150 pesos. Uy, may yellow akong spaghetti. This one, this is nice din. Fresh. Fresh. Mama Nerva, yours na po. Mga mami, maganda to. Walang bewang to, padded to, mga mami. May dip-dip ka na. Ay, garter siya. Medyo malalim sa likod. Padded na. Straps is adjustable. Ay, kaya lang parang medium lang. Medium to large lang mga mami. 28, 30, 32 code spaghetti. Padded na siya mga mami ha. Padded. Spaghetti. 150 pesos. Ma'am Suzanne, yours na po. Spaghetti. Happy. Happy girl. Next mga mama. Prinsesa ka, nakadeliver. Smack siya mga mami. O, yung ganda nito. Garter sleeves, garter sa shoulders. Mahaba siya sa akin mga mami. Ruffle siya sa ilalim. Double lining. Double lining. Medium to large. 28 to 32, prinsesa. 28, 32, prinsesa. 150. Prinsesa. Pwede naman din yan sa small. Prinsesa, Ma'am Jessie, yours na. Next mga mami, Sunday dress. Ay, maganda to. This one is cream and purple. Sleeve, short sleeves, garter ang waist, layer dress. Double lining po. Yan siya. Size large mga madam. 30-32 large. Code purple. Code purple. 150-30-32 large. Purple.
Paul, Tez Rivera. Ma'am Tez, new minor po. Send po kay details, yours na po. Saturday invoice, madam. Next, mga mami, ganun din. Pero iba lang yung style na to. This style is very maganda. Adjustable yun sa may dibdib. There. Top details. This is gorterized. Sleeves is also gorterized. Ganda naman. Pero parehas lang sila ng print. Iba lang yung style. Iba lang ang style. Medium 28. Good pareho. Medium 28. Good